Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. InsyaAllah pada kesempatan kali ini kita akan menyambung pelajaran kita, di mana pada minggu lepas kita telah mempelajari bersama tentang sifat al-huruf, iaitu di antaranya kita sudah mempelajari sifat isti'la, lawannya adalah sifat istifal, sifat syiddah, lawan sifatnya adalah ar-rakhawah, dan di antara keduanya adalah sifat at-tawassut. Kemudian kita telah mempelajari sifat al-hamas, kemudian lawannya adalah al-jahr. Begitu juga kita telah mempelajari sifat al-intibaq atau al-itbaq, dan lawan sifatnya adalah al-infitah. Kemudian yang terakhir kita sudah mempelajari tentang sifat huruf al-idlaq, yang lawan sifatnya adalah al-ismat. Naam. InsyaAllah Anda tak perlu mengulangi lagi. Ini dah, sila antum boleh ulangi di rumah. Boleh baca-baca sendiri, ingat-ingatkan sendiri insyaAllah tentang sifat-sifat huruf, di mana sifat huruf itu dibagi kepada menjadi dua bagian. Yang pertama itu sifat dzatiyah, yang kedua adalah sifat aridah. Sifat dzatiyah ni kita sudah bahas dah. Sifat dzatiyah itu dibagi menjadi kepada dua bahagian. Yang disebut dengan sifat dzatiyah adalah sifat yang sentiasa melekat kepada zatnya, yaitu sifat tersebut ada di dalam huruf tersebut, ada di dalam zat. Dan ini dibagi kepada dua bahagian. Yang pertama adalah sifat yang tidak mempunyai lawan, seperti safir, al-qalqala, al-lin, al-istiqala, al-takrir, al-tafashi, al-inhiraf. Kemudian yang kedua adalah sifat yang berlawanan, seperti yang ana sebutkan tadi. Al-isti'la lawannya istifal, al-syiddah lawannya ar-rakhawa. Kemudian di antara keduanya ada at-tawassut, al-hamas lawannya al-jahr, al-intibaq lawannya al-infita, al-idlaq lawannya adalah al-ismat. Dan insyaAllah kita sudah mempelajari ini semua, kita alhamdulillah sudah paham. Kita tinggal hanya mempraktekkan saja, mengaplikasikan saja di dalam bacaan Al-Quran. Nah, tentang sifat-sifat ni yang semua yang sudah dijelaskan semua ni, ini jangan sampai terlupakan. Jadi ketika kita membaca Al-Quran, maka kita berusaha untuk menerapkannya, untuk mengaplikasikannya dalam bacaan kita, sehingga bacaan kita menjadi bacaan yang elok, yang indah, yang sempurna, yang sahih, yang benar, tidak ada kesalahan insyaallah taala. Naam. Ini sifat dzatiyah ya. Okey, naam. Allah, pada kali ini kita akan mempelajari sifat aridah. Sifat aridah. Minggu lepas telah belajar, minggu lepas dan minggu sebelumnya kita telah mempelajari sifat dzatiyah. Sifat yang melekat pada huruf itu sendiri. Nah, sekarang sifat aridah. Apa yang dimaksud dengan sifat aridah? Maksud sifat aridah itu adalah dia sifat yang mendatang. Maksud dia adalah sifat yang mendatang itu adalah dia mempunyai sifat di mana sifat tersebut disebabkan oleh faktor lain, oleh faktor luar.
oleh faktor luar, bukan faktor dalam. Kalau faktor luar atau sebab dalam itu adalah sifat dzatiyah. Kalau sifat aridah, sifatnya dia mendatang. Mempunyai sifat seperti ini karena ada sebab-sebab tertentu di luar daripada huruf tersebut. Seperti contoh izhar. Izhar kan. Contoh izhar ketika kita membaca nun sukun atau nun sakinah bertemu dengan huruf izhar, maka cara membacanya dibaca dengan jelas. Cara membacanya dibaca dengan jelas. Nah, ketika kita membaca huruf tersebut dibaca dengan jelas. Kenapa dibaca dengan jelas? Karena ada sebab-sebab lain daripada sifat tersebut, yaitu karena ada nun sakinah bertemu dengan izhar. Dibaca dengan jelas, tidak boleh diidghamkan, tidak boleh didengungkan dan sebagainya. Di antaranya lagi sifat aridah ini antaranya adalah seperti ikhfa, seperti iqlab, seperti apa lagi? Seperti idgham dan sebagainya. Nah, pada kesempatan kali ini yang akan kita jelaskan, yang akan kita pelajari tentang sifat aridah ini yaitu sifat tafkhim. Sifat tafkhim. Sifat tafkhim dalam lafaz al-jalalah. Itu sifat tafkhim lafaz al-jalalah. Tafkhim ini adalah artinya adalah menebalkan. Menebalkan. Jadi tafkhim ini diambil daripada fi'il madhi fakhama yufakhimu tafkhiman. Fakhima itu maknanya menebalkan. Lawannya dari sifat tafkhim adalah sifat tarqiq. Tarqiq, raqqaqa, yuraqiqu, tarqiqun. Insyaallah kita akan bahas juga. Jadi sifat tafkhim yang terdapat dalam lafdzul jalalah. Ya. Kita akan membahas lafdzul jalalah. Apa yang dimaksud dengan lafdzul jalalah? Lafdzul jalalah itu adalah Allah, kalimat Allah. Jadi lafdzul jalalah itu adalah kalimat Allah. Jadi kita akan membahas kalimat Allahu. Secara garis besarnya kalimat Allahu ini tidak terlepas daripada dua hukum sifat atau dua hukum bacaan. Yang pertama, lafdzul jalalah dibaca tafhim, dibaca tebal. Yang kedua, lafdzul jalalah Allah itu boleh dibaca tarqiq atau tipis, nipis. Nah, jadi lafdzul jalalah ini dia lafdzul jalalah boleh jadi dia ditafkhim, boleh jadi dia ditarqiq. Nah, sekarang kita akan mempelajari tentang sifat tafkhim pada lafdzul jalalah. Perlu diketahui bahwasanya lafdzul jalalah atau lafaz Allah dibaca tafkhim itu dalam dua keadaan. Dalam dua keadaan. Seperti apa? Yang pertama, sebelum lafaz Allah itu berharakat fathah. Sebelum lafdzul jalalah berharakat fathah. Sebelum lafaz al-jalalah berharakat fathah. Kemudian yang kedua adalah, jadi apabila kita membaca Al-Quran berjumpa dengan lafaz Allah dan sebelum Allah tersebut berbaris atas atau harakat fathah, maka cara membacanya dibaca tebal. Jangan dibaca sedang atau dibaca tipis. Kita langsung pada contoh yang pertama nih. Kita insyaAllah akan latihan bersama. Contoh yang pertama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. Ini dalam perkataan فإن الله ini lafdzul jalalah dibaca tebal, dibaca tafkhim. فإن الله ini bacaan yang betul. Macam mana bacaan yang salah? فإن الله itu salah. فإن الله itu lafdzul jalalah tidak dibaca tebal. Jadi itu bacaan yang salah.
Jadi cara membacanya fa innallaha huwa Allah. Fa innallaha. Ini perhatikan baik-baik. Kadang kita membaca Al-Qur'an tidak merasa bahwasanya apa yang kita baca itu sebenarnya salah. Macam perkataan lafzul jalalah, ketika kita berjumpa dengan lafzul jalalah dan sebelum lafzul jalalah itu berbaris atas atau fathah, maka ianya dibaca tebal. Ini perhatikan. Ini sangat urgen sekali, sangat penting sekali. Karena lafzul jalalah, lafaz Allah ini merupakan lafaz yang sangat agung. Maka ketika kita membaca Allah, maka kita harus mengagungkan bacaannya. Maka kita harus mengagungkan bacaannya. Yaitu dengan cara menyempurnakan sifat-sifat yang terdapat dalam Allah. Di antaranya sifat tafkhim. Jadi saya ulangi lagi. Alladzina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa man yatawalla fa innallaha huwal ghaniyyul hamid. Nah, jadi wa man yatawalla fa innallaha. Oke. Yang kedua. Nih, yang kedua. Nah, jadi ini yang pertama ya. Jadi apabila sebelum lafzul jalalah itu baris fathah, maka lafzul jalalah dibaca tafhim tebal. Allah. Ibnu Jazari berkata, wa fakhimil lama min ismillahi an fathin aw dhammin ka'abdullahi. Apa maksud dia? Wa fakhimil lamah, tebalkanlah huruf lam min ismillahi yang terdapat dalam kalimat Allah. Bila kita mau menebalkan bacaan Allah, an fathin aw dhammin, yaitu apabila sebelum lafzul jalalah itu berharakat fathah, aw dhammin atau dhamma, ka'abdullahi, seperti contoh atau perkataan Abdullah. Nah, jadi jangan baca Abdullah atau Abdullah. Nah, ini salah. Abdullah. Jadi Abdullah. Abdullahi. Nah, oke. Jadi itu yang pertama ya, sebelum lafzul jalalah berbaris atas atau harakat fathah. Tuh, kena ditebalkan. Kalau tidak ditebalkan berarti bacaannya salah. Oke, yang kedua adalah sebelum lafzul jalalah berharakat dhammah. Sebelum lafzul jalalah berharakat dhammah. Oke, perhatikan nih contoh yang kedua. Ahaula'il ladzina aqsamtum la yanaluhumullahu birahmat. Nah, ini la yanaluhumullahu birahmat. Udkhulul jannata la khawfun 'alaikum wa la antum tahzanun. Perhatikan nih. La yanaluhumullah. Nih. Sebelum lafzul jalalah dia barisnya dhammah. Nih, tengok dalam huruf mim nih, ya dhammah kan. Jadi lafaz Allah di sini dibaca tebal. La yanaluhumullahu. Jadi jangan dibaca la yanaluhumullahu, lahu. Dibaca sedang atau dibaca tipis. Ini tak boleh. Ahaula'il ladzina aqsamtum la yanaluhumullahu birahmah. La yanaluhumullahu birahmat. Nah. Oke. Mungkin ada yang mau mencoba, mau praktek, tafadhal. Ini yang pertama, wa may yatawalla fa innallaha huwal ghaniyyul hamid. Oke. Sila siapa yang mau mencoba? Tafadhal. Yang ada lah. Kalau yang tak mau mencoba tak apa. Ustaz. Tafadhal. Ustaz, saya nak tanya Ustaz.
menebalkan tu maksudnya kena bagaimana kita mau menyebutnya Ustaz? Tebal macam mana tu Ustaz? Okey. Tebalnya maksudnya ya lam dibaca tebal. Contoh kalau dalam lafaz Allah ni kan, dalam keadaan tipis adalah lillahi, lillah, la. Sedangkan tebal Allah, Allah. Itu dalam tebalnya. Contoh perkataan tebal Allah, dalam tipis lillah. Jadi dalam keadaan tipis itu lam dibaca biasa. Dalam keadaan tafkhim Allah itu dibaca tebal. Tebal macam mana tebal? Ya tebal Allah macam seperti itu. Allah. Fa innallaha. Fa innallaha dibaca tebal. Tebal ya tebal. Tidak ada definisi lain. Tebal ya tebal. Tipis ya tipis. Ustaz, saya nak cuba baca Ustaz. Yatawalla fa innallah. Itu tebal. Ya, macam mana tadi? Saya nak cuba baca. Tafadhal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzu billah. Baca yang betul. A'udzu billah. Bukan au. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alladzina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Wa man yatawalla fa innallaha huwal ghaniyyul hamid. Masya-Allah, ahsanti. Naam, betul. Alhamdulillah. Barakallahu fiik. Ahsan. Jadi wa man yatawalla fa innallaha huwal ghaniyyul hamid. Nah, mungkin yang lain ingin mencoba, silakan. Contoh yang kedua. Ada yang mau mencoba? Tafadhal. Ustaz, saya cuba boleh Ustaz? Tafadhal. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. Naam. Sadaqallahul azim. Jadi itu tebal ya. La yanaluhumullahu birahmanah. Itu yang dimaksud dengan tebal. Jadi yang dimaksud dengan tebal ya bacaan tebal. Macam mana cara menebalkannya? Ditebalkan. Allah. Macam mana cara menibiskan? Baca tipis. Lillah. Lillah. Macam kita membaca huruf hijaiyah biasa. Ustaz, dia kedudukan lidah kita tebal tu macam mana? Mungkin itu maksud yang bertanya. Oh, dalam keadaan lidah lah. Kita tengok makhraj lam di mana makhraj lam? Masih ingat? Langit depan di atas. Di hujung lidah mendekat pada langit-langit di atas. Yes. Lam itu ada di tepi hujung lidah, ditekan menyentuh apa? Gusi. Pendekatan gusi. Naam? Masih ingat? Ya. Itu makhraj daripada huruf lam. Huwa lamu dalam Matanul Jazari. Sebentar ya, saya cek dalam Matanul Jazari. واللام أدناها الآجب والضاد من حفته إذ ولي الأدراس من أيسار أو يمناها واللام أدناها لمنتهاها. Jadi huruf lam itu adalah daripada tepi hujung lidah menyentuh gusi atas, langit-langit atas. Nah, itu makhrajnya. Dan sifatnya adalah tafkhim, tebal. Kalau lafaz jalalah. Tapi kalau lam tadi itu ilam secara umum makhrajnya memang daripada tepi hujung lidah diangkat menyentuh langit-langit atas. Tapi kalau makhrajnya lafzul jalalah secara khusus makhrajnya sama dengan tadi itu, tepi hujung lidah diangkat ke atas dan ditebalkan. Fa innallaha. Coba rasakan antum ketika membaca fa innallaha. Maka tepi hujung lidah kita diangkat ke atas. Atas langit-langit. Nah. Contoh yang ketiga. Contoh yang ketiga.
Jadi antum nanti di sini gariskan sendiri mana-mana yang berkenaan yang belum digariskan lagi. Jadi nanti kalau ada contoh yang belum digaris bawahi, sila antum garis bawahi ya, kasih baris. Nah, contoh yang ketiga. Alam ta'lam anna Allah lahu mulkus samawati wal ard. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Nah, ini. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض. Nah, ini. أن الله. Nah, sebelum lafzul jalalah di sini barisnya adalah fathah. Jadi cara membacanya harus dibaca tebal. Annallaha. Jadi jangan dibaca annallaha. Nah, kadang orang membaca alam ta'lam annallaha lahu mulkus samawati wal ard. Apalagi dia kalau lagi murojaah Quran dengan keadaan hadar. Dengan keadaan cepat. Alam ta'lam annallaha lahu mulkus samawati wal ard. Jadi ada kesalahan di situ. ألم تعلم أن الله له ألم تعلم أن الله له أن الله tebalkan. Tebalkan ya, jangan sampai tidak ditebalkan. Oke. Jadi ini adalah sifat tafkhim lafdul jalalah. Oke. Kemudian min dunillahi. Oke, di sini adalah min dunillahi. Seperti yang mana telah disebutkan tadi, sebelum lafzul jalalah apabila berbaris fathah atau dhamma, maka lafzul jalalah dibaca tafkhim, dibaca tebal. Nah, sekarang sebelum lafzul jalalah berbaris kasrah. Nah, kalau berbaris kasrah atau di bawah sebelum lafzul jalalah, maka lafzul jalalah dibaca tipis. Macam kita membaca lam biasa, la. Min dunillahi. Min dunillahi. Jadi jangan dibaca min dunillahi. Nah, tak boleh. Karena ini sifatnya sudah tarqiq, tipis. Kalau tafkhim tebal, kalau tarqiqun tipis. Raqaqa yuraqiqu tarqiqan, menipiskan. Nah, jadi min dunillahi min waliyyin wala nasir. Yang keempat. Yang keempat. Inna waliyallahu alladhi nazzala al-kitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Inna waliyallahu alladhi nazzala al-kitaba wa huwa yatawalla as-salihin. إن وليي الله الذي نزل الكتاب. وليي الله. Jadi Allah ditebalkan. Sebab sebelum lafzul jalalah di sini ada huruf berbaris fathah atau baris atas. Inna waliyallahu alladhi nazzala al-kitab. Nah, sila mungkin ada yang membaca, yang belum membaca sila. Mungkin ada yang mau try, tafaddal. Contoh yang ketiga, alam ta'lam anna Allah lahu mulkus samawati wal ard. Sila kalau ada yang mau baca. Tak ada yang mau baca? Saya baca, Ustaz. Tafaddal. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alam ta'lam anna Allah lahu mulkus samawati wal ard. Naam. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Wala nasir. Wala nasir. Yes. Tak payah munyong ya. Tak payah munyong. Tak payah muncong. Naam. Alam ta'lam anna Allah. Alam ta'lam. Ain makhrajna yaitu di bagian halqum bagian tengah. Bagian tekak paling tengah. Alam ta'lam anna Allah lahu mulkus samawati wal ard. Okey. Untuk yang keempat, sila
Ada yang mau try? Tafadhal. Lafzul jalalah ya. Okey. Ada yang mau baca lagi? Saya nak baca lagi Ustaz. Tafadhali, tafadhali. A'udzubillahi minasyaitonir Yes. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. Yes. Naam. Syukran. Barakallahu fiik. Nah, betul. Jadi lafzul jalalah di sini ditebalkan karena sebabnya sebelum lafzul jalalah hurufnya berbaris atas atau harakat fathah. Okey, contoh yang kelima. فَكُلُوا مِمَّا غَنِمْتُمْ حَلَالًا طَيِّبًا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. فَكُلُوا مِمَّا غَنِمْتُمْ حَلَالًا طَيِّبًا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Okey, perkataan wattaqullah. Jadi ini ditebalkan. Wattaqullah. Jangan sampai dibaca tipis. Wattaqullah. Itu salah. Kemudian lagi innallaha ghafurur rahim, bukan innallaha. Memang kalau kita membaca innallaha, lam seakan-akan tebal, tetapi itu kurang tebal. Jadi ditebalkan innallaha wattaqullaha dan sebagainya. Oke, yang keenam, contoh yang keenam. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. نعم. إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. هذا عند الله. Lafzul jalalah, sebelum lafzul jalalah baris atas atau fathah. Jadi cara membaca Allah di sini dibaca dengan tebal. Jangan sampai dibaca tipis seperti indallah. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ. Ini salah. Indallah. Jadi yang betul indallah. Innallaha bima ta'maluna basir. Naam. Okey. Sila ada yang mau baca try lagi? Contoh yang kelima ni. Selain daripada tadi tu. Sila. Ustaz, boleh tanya tak Ustaz? Ya, tafadhal. Kalau orang bukan Islam, dia sebut Allah tapi dia sebut Allah. Kita Allah. perlu betulkan dia tak? Sebab dia tidak tidak sebut dengan betul. Okey, dia ni berkata ni bukan tajwid lagi ya. Boleh jawab ke? Okey, dia mengatakan Allah ke Tuhan dia ke atau Tuhan kita? Tuhan kita. Tuhan kita. Tegurlah Allah. Bukan Allah. Bukan Allah, bukan Allah, tetapi Allah. Kasih tahu dia. Kalau Tapi dia Ustaz minta maaf. Nah. Orang Muslim pun yang Pak India ke apa, dia tak sebut Allah, dia sebut Allah. Allah. Kita tak boleh lah dia lidah dah macam itu dah Ustaz. Masya-Allah. Ini Itu perlu saya dengar kat masjid India tu. Allah. Ada yang Hmm. Allah, ada yang Allah. Dia macam itu dah. Tapi kalau ini tidak disengaja, memang lidah dia itu tak boleh berubah. Tak boleh buat apa dah. Memang tak ada hal lah.
Memang tak boleh buat Kalau apa. orang kafir Ustaz, berapa kita nak betul dia memang salah pakai kalimah Allah. Kita biarlah kat dia. Yang Dia nak macam panggil apa dia panggil lah, dia bukan kita nak sebut dia Yes. betul-betul apa. Yes. Dia makna dia nature of God dia lain kan. Tuhan Tapi dia kalau sifat Tuhan dia lain. Nah, tetapi kalau kita tengok dia lihat apa dia mau mengejek Allah dengan mengatakan Allah, ini perlu kita luruskan juga. Nak Takutnya bergaduh dengan dia boleh lah Ustaz. dan sebagainya. Tapi kalau memang sudah perkataan seperti dia, ya insyaallah tidak perlulah kita untuk memperbaikinya insyaallah taala. Nah, hadza wallahu alam. Wallahu alam. Masih. Sila siapa yang mau mencoba? Yang laki-laki ni. Yang laki, sila. Saya cuba boleh Ustaz? Tafadhal. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. Naam. Ahsan. Barakallahu fiik. Bagus. Okey, contoh yang ke-6. Sila siapa yang mau baca? Ada lagi yang mau baca? Tak ada rupanya. Okey, saya tengok. Mana yang lelaki ni? Cuma satu orang saja. Siapa nama tadi? Syed Fikri ya? Yang baca tadi tu siapa nama? Okey, nah. Ustaz, komputer saya nama Zaini tapi nama saya perempuan. Zaini ya? Oh, nama Zaini ya? Kenapa nama lelaki ni? Oh, punya suami ya? Suami saya. Nah. Okey, contoh yang ke-7. Sila diperhatikan. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Okey, di sini lillahi ya. Berarti di sini adalah tarqiq. Tarqiq. Itu bacaan tipis, bukan tebal lagi. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruh. وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فله أجره وجهه لله. Di sini ada lafzul jalalah. Lafzul jalalah yaitu Allah. Ni. Jadi sebelum lafzul jalalah di sini ada li. Jadi li di sini harakatnya atau barisnya adalah kasrah. Jadi cara membacanya lafzul jalalah dibaca lillah, dibaca tipis, dibaca tarqiq. Jangan dibaca tebal seperti mengatakan lillah. Bala man aslama wajhahu lillah. Ini salah. Tak boleh. Karena sebelum lafzul jalalah barisnya adalah kasrah. Jadi lillah. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Nah. Kemudian contoh yang ke-8. Wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum. Wa minkum man yurad إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير. Wallahu khalaqakum. Wallahu. Ini adalah bacaan tafkhim atau sifat tafkhim. Wallahu. Jadi jangan dibaca wallahu atau wallahu. Ini salah. Jadi apabila kita mendengar seseorang, entah dia muallaf ke atau India Muslim ke, dia mengatakan wallahu atau wallahu khalaqakum summa yatawaffakum.
hendaknya kita menegur dia. Menegur dia, tegur dengan halus, bahwasanya bacaan yang betul dan yang benar adalah wallahu. Karena di sini adalah hukum tafhim atau sifat tabkhim. Wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila ardhalil umri likay la ya'lama ba'da ilmin syai'a. Inna Allah alimun qadir. Nah. Oke, siapa yang mau try? Contoh yang ke-8 nih, tafadhal, huruf tafkhim. Sifat tafkhim. Ada yang lain, tafadhal. Ustaz, Ya, sila. saya nak try tapi nak try yang nombor 7 boleh Ustaz? Boleh. Tarkik. Tarqiq ya. Okay. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Naam. Wajhahu. Ini hu dibaca dengan jelas. Wajhahu. Yes. Wajhahu lillahi. Kemudian di sini falahu dibaca. Mana tadi? Falahu. Ajruhu dibaca panjang. Falahu ajruhu 'inda rabbih. Naam. Okey, yang nomor 8. Wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum. Coba diulang lagi. Wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likay la ya'lama ba'da ilmin syai'a. Inna Allah alimun qadir. Nah. Jadi wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum. Nah, tebal ya. Inna Allah alimun qadir. Itu yang ke-9. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fir rizq. فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. Nah, wallahu di sini yang pertama. Yang kedua adalah fabini'matillah. Jadi lafaz yang pertama wallahu faddala ba'dakum ala ba'd. Di sini lafdzul jalalah hukum bacaannya adalah tafkhim. Dibaca tebal sebab sebelum lafdzul jalalah ada huruf yang berbaris fathah atau atas. Kemudian pada lafaz yang kedua afa bi ni'matillahi. Di sini lafdzul jalalah dibaca nipis tarqiq. Kenapa dibaca tarqiq? Karena sebelum lafdzul jalalah hurufnya berbaris bawah atau kasrah. Jadi cara membezakanmu adalah sebenarnya untuk lafdzul jalalah ni penjelasannya sangat mudah sekali. Lafdzul jalalah Allah itu mempunyai dua hukum saja, tafkhim dengan tarqiq. Tafkhim apabila sebelum lafdzul jalalah itu berbaris dhamma atau fathah. Jadi cara membacanya dibaca tafkhim yaitu tebal. Kemudian apabila sebelum lafdzul jalalah berbaris kasrah atau bawah, maka cara membacanya dibaca nipis atau tarqiq. Itu saja, mudah sebenarnya. Cuman kadang dalam aplikasi, dalam pengamalan itu banyak yang kurang. Kita banyak tahu hukum ini, hukum itu, hukum tafkhim, hukum tarqiq.
akan tetapi dalam pengamalannya dia kurang. So macam mana supaya ini berkesan terhadap bacaan kita? Jadi ketika kita membaca Al-Quran berjumpa dengan lafzul jalalah, maka kita membacanya dengan tafkhim apabila sebelum lafzul jalalah itu dhamma dengan fathah, dan membacanya tarqiq apabila sebelum lafzul jalalah itu berharakat kasrah. Ini perlu diamalkan, wajib, bukan perlu saja tetapi wajib diamalkan. Apalagi yang kita baca itu adalah lafzul jalalah, yaitu lafaz yang mempunyai kalam ini, yang mempunyai Al-Quran. Jadi memang kita harus agungkan dari segala aspek dan segala sudut. Naam. Ada pertanyaan tak tentang tafkhim ni? Sila. Nombor 9. Nombor 9, tafadhal. Okey, sila kalau nak baca yang nombor 9. Nota ni Ustaz dah bagi ke belum? Sekarang saya bagi. Okey, 9. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. Masya Allah, Tabarakallah Rahman, Barakallahu fiik. Okey, bagus bacaannya. Okey, sila kasih tanda ya, kasih garis. Wallah ni garis, silakan. Mana-mana lafzul jalalah yang belum digaris bawahi, sila antum garis bawahi. Kasih tanda bahwasanya ini adalah bacaan tafkhim. Nah, bacaan tafkhim. Okey, sampai di sini mungkin ada yang mau mencoba bacaan dari contoh yang pertama hingga contoh yang ke-9. Mungkin di antara antum yang belum mencoba untuk membaca, mau coba untuk membacanya, falyatafaddal ma'jura. Sebelum kita menyambung kepada tafkhimnya huruf ra dengan tarqiqnya huruf ra. Alhamdulillah, berarti sudah paham semua. Ha? Jadi kita sudah mempelajari tentang tafkhim ni, sifat tafkhim dalam lafaz al-jalalah, iaitu tafkhimnya lafaz Allah, maka kita kena amalkan dia apabila kita membaca Al-Quran. Itu sahaja. Okey, kemudian sekarang kita pindah kepada sifat tafkhim. Tafkhimnya huruf ra dan tarqiqnya huruf ra. Jadi tafkhim ini tidak hanya pada lafzul jalalah, akan tetapi ra juga mempunyai hukum tafkhim dan hukum tarqiq. Begitu pula tadi sudah dijelaskan lafzul jalalah mempunyai hukum tafkhim atau sifat tafkhim dan juga tarqiq. Begitu juga dengan huruf ra. Begitu juga dengan huruf ra. Oke, sekarang huruf ra. Secara garis besar, huruf ra di sini mempunyai ini sifat aridah ya, sifat aridah bukan sifat dzatiyah. Sifat aridah mempunyai dua hukum. Yang pertama tafkhim, yang kedua tarqiq. Tafkhim itu maksudnya ra dibaca tebal dan tarqiq ra dibaca dengan tipis. Macam mana keadaannya atau kaidahnya? Okey. Ar-ra yang pertama itu ra dibaca tafkhim apabila yang pertama ra berharakat fathah. Ra berharakat fathah. Okey. Saya jelaskan di sini ya. Saya sudah download penjelasan tentang menebalkan huruf ra atau di sini 6. Ini kalau tidak salah dalam kita menebalkan huruf ra ini ada dalam 8 keadaan. Kalau kita tengok rujukan kita ni, buku kita, huruf ra, lafzul ra tipis, okey. Sini ra tebal. Nak perhatikan ni buku kita, muka surat yang ke-42. 6. Ra dibaca tebal. Ra dibaca tebal bila ra itu dibaca tebal. Jadi yang pertama ra dibaca tebal apabila ra itu berbaris di atas.
atau harakat fathah. Ni sila antum boleh rujuk kepada buku kita. Buku tajwid, buka surat 42. Huruf ra. Jadi huruf ra itu dibaca tafhim apabila ra sendiri berharakat fathah atau baris atas. Kita langsung pada contoh tadi. Oke. Contoh yang pertama. Alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. saya baca lagi. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. Oke, perhatikan nih. Ma tara. Jadi jangan dibaca ma tara atau ma tara. Nah, kadang ada sebagian yang membaca ra dibaca ra. Mengikut bahasa Melayu. Ra. Bukan ra. Macam mana cara membaca ra dengan tebal, yaitu ra dalam keadaan berharakat fathah, ra. Jadi tebal. Ra, bukan ra. Ra, bukan ra. Ma tara ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. Sampai di sini dulu. Jadi Allah apabila berharakat fathah maka cara membacanya dibaca dengan tebal. Jangan dibaca tipis. Ma tara ar-rahmanir rahim. Bukan ar-rahmanir rahim. Itu dibaca tipis. Apalagi ada takrir. ما ترى في خلق الرحمن ما ترى. Jadi ra ditebalkan. Jadi ra itu ditebalkan apabila yang pertama nih ra berharakat fathah atau baris di atas. Jadi bila kita mengaji Al-Quran pasti kita akan menjumpai huruf ra yang berharakat fathah. Jadi cara membacanya dibaca dengan tebal. Itu yang pertama ya, yang pertama. Ustaz, Kemudian Ustaz maaf Ustaz nak tanya. ya. Kalau ra yang tebal itu sebagai contoh macam Ar-Rahman, Ar-Rahim tu Ustaz kan? Ra yang tebal itu dia kita tebalkan mulut kita dan masa sama dia macam agak muncung sedikit Ustaz, betul? Ma tara. Tak ada muncung. Muncung itu apabila dalam keadaan harakat dhammah. Baris depan baru muncung. Okey. Ma tara ra. Dalam keadaan fathah ra. Yes, tak ada muncung. Kecuali dalam keadaan dhammah. Setiap huruf apabila baris dhammah memang kita muncung. Ru, lu, ku, su, muncung. Tapi dalam keadaan ni ma tara dia mulut kita dalam keadaan terbuka. Ma tara. Yes. Ma tara. Yes. Jadi dalam keadaan fathah itu dibaca tebal. Okey. Sekarang yang kedua ni dalam keadaan harakat dhammah. Tengok dalam buku kita ni. Yang kedua, ra dibaca tebal apabila dalam keadaan berbaris di hadapan atau harakat dhammah.
Contoh ajruhum, ajruhum yakfuru, ajruhum yakfuru, ajruhum yakfuru, ru, ajru, bukan ajru, ajruhum yakfuru, yakfuru. Nah, itu tipis. Jadi cara menebalkannya macam mana? Ajruhum yakfuru, ru, ra, ri, ra, ru, ri. Allah dalam keadaan fathah, dalam keadaan dhamma, arru, arru, Allah, arru, irri, irri. Allah, arru, irri, irri. Nah, kita langsung praktek di sini. Dalam buku kita mana yang berbaris dhamma? Oke, 6. Ini sini. Yanqalib ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Perhatikan nih. Basaru. Yanqalib ilaikal basaru basaru. Basaru khasi'an wa huwa hasir. Jadi ra di sini yang kedua, apabila ra itu berharakat dhamma atau baris hadapan, maka ra tersebut dibaca tebal, dibaca tafkhim. Saya ulang lagi tadi ya, tentang huruf ra yang berbaris fathah. Allah, Allah yang berbaris dhamma, arru, arru yang berbaris kasrah, irri, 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 tipis. Tipis ini belum dijelaskan lagi. Jadi ra yang pertama apabila ra dalam keadaan fathah, yang ra yang kedua ditafkhim apabila ra-nya berbaris dhamma atau hadapan. Oke. Sekarang contoh yang sekarang yang ketiga. Yang ketiga, ra itu dibaca tebal macam mana? Tengok dalam buku kita nih. Ra yang mati didahului huruf yang berbaris di atas. Yes. Maksud dia yang ketiga ra dibaca tafkhim itu apabila ra mati, ra sakinah. Dan sebelum ra tersebut ada huruf yang berbaris fathah atau atas. Contoh al-harsu, al-harsu, al-ard, al-ard. Jadi ra sukunnya dibaca tebal. Dibaca tebal. Haw, ard, haw, ard. Al-harsu, al-ard. Oke, kita langsung pada contoh. Contoh Al-Quran. Nih. Tadi. Oke, contoh yang kedua nih. Qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk. Idh amartuk. Qala ana khairum minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Oke, saya baca lagi. Qala Qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk. Oke, jadi ra-nya ketika kita membunyikan amar. Ini dibaca tebal. Idh amartuk. Amartuk. Jadi jangan dibaca amartuk, amartuk. Itu salah. Jadi ditebalkan, ditafkhim. Qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk. Qala ana khairum minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Nah, jadi yang pertama tadi ra dibaca tafkhim, dibaca tebal apabila ra berbaris atas atau fathah.
Yang kedua apabila ra berbaris dhamma atau hadapan. Yang ketiga ra sukun. Dan sebelum ra sukun atau ra sakinah itu ada huruf yang berbaris fathah. Seperti contoh amartuka, amartuka, ardah. Jangan dibaca ardah, ardah, dan sebagainya. Nah, mungkin ada yang mau membaca. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. Okay. Ustaz nak tanya, Ya, tafadhal. Selalunya yang ra sukun tu, Yes. al-harsu tu bila dibaca selalu dibaca al-harsu ataupun al-arda. Dia macam terikut dia nak tebalkan ra itu. Oh, nak terikut ke mana? Ke huruf yang ni? Macam sepatutnya al-arda. Yes. Tetapi kebanyakan orang terbawa-bawa al-arda. Oh, yes. Makanya perlu latihan. Bagi orang yang pertama kali belajar ra sukun dibaca tafkhim ni, memang ada kesulitan sedikit, susah. Tetapi kalau kita praktek berulang-ulang, ketika kita membaca Al-Quran, kita praktekkan. Memang kita tak langsung dapat, tak langsung boleh kita membaca ra sukun dengan keadaan tafkhim. Memang kena ulang-ulang, praktek dan praktek. Mudah aja. Al-harus, al-harus, dan sebagainya. Karena ulang-ulang, kena latihan. Nah, itu ra sukun dibaca tafkhim. Jadi ada ra sukun yang dibaca tapi bukan hanya ra berhakat dhamma dan ra berhakat fathah saja. Akan tetapi ra sukun juga dihukumi atau mempunyai sifat tafkhim dengan syarat sebelum ra sakinah ada huruf berharakat fathah. Nah, ini yang ketiga. Oke, yang keempat. Yang keempat adalah ra yang sukun atau ra sakinah didahului huruf yang berbaris hadapan atau huruf yang berbaris dhamma. Saya ulang lagi. Yang keempat, ra dibaca tebal, ya. Ra dibaca tebal. Ra sukun maksudnya ra sukun dibaca tebal apabila sebelum ra sukun tersebut atau ra sakinah tersebut ada huruf berharakat dhammah. Ini perhatikan. Seperti contoh nih. Wal qurba, unzur, wal qurba. Nah, jadi ra sakinah di sini atau ra mati ini dibaca tebal. Wal qurba, unzur. Jadi jangan dibaca seperti wal qurba, dibaca biasa. Unzur. Nah, itu salah. Jadi tebalkan huruf yang mati tersebut, maksudnya huruf ra tersebut yang mati itu ditebalkan. Wal qurba. Oke, kita langsung pada contoh di sini. Oke. Adakah di sini ada ra sukun dan sebelumnya berharakat dhamma? Nah, contoh yang ke yakhruj wasari'u arduha al-ardu. Mana ya? Alhamdulillah. Ra sukun sebelum ra sukun berharakat dhammah. Kamu tak ada? ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرت
Ini adalah fathah. Yang dalam keadaan dhamma. Anta takabbara fiha fakhruj min as-sagirin. Wasari'u ila mawfiratin min rabbikum. Arduha wal ardu. Wa ma lakum alla taqulu. Sepertinya tidak ada. Oke, yep. Tadi contohnya di sini. Oke. Wa ati dzal qurba haqqahu. Nah, wa ati dzal qurba haqqahu. Apa lagi? Ra sukun sebelum ra sukun berharakat dhammah. Ada yang tahu? Contohnya dalam Al-Qur'an. Sebelum ra sukun berharakat dhammah. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Maksud apa tuh? ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Lupa surat apa, dalam surat apa itu? Tak ingat saya. Mungkin ada yang ingat. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Kalau tak silap surah Al-Baqarah. Nanti sila antum boleh cari sendiri, insyaallah. Jadi ala kulli hal, apabila antum nanti membaca Al-Quran lalu menjumpai huruf ra mati maksudnya atau huruf sakinah, dan sebelum huruf ra tersebut ada huruf yang berharakat dhamma, maka ra tersebut dibaca tebal. Ra mati tersebut dibaca tebal. Seperti contoh wal qurba, unzur, unzur, wal qurba, unzur, dan sebagainya. Ini yang keempat. Wal qurba itu boleh tengok dalam surah An-Nisa Ustaz ya. Buku surat 15. Dalam buku surat 15 ni ada contoh dia. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba. Betul? Ya kan. Ya, wa bil Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin. Naam. Betul kan? Ya, betul dalam surah An-Nisa. Dalam surah An-Nisa. Undur ni dalam surah apa? Undur. Walakin inzur ilal jabal. Kan? Walakin inzur ilal jabali fawqakum. Walakin inzur ilal jabal. Nah, walakin inzur dan sebagainya. Pasti ada nanti. Sila antum boleh cek sendiri nanti. Oke, jadi sudah 4 lah. Sudah 4. Jadi ar-ra yang pertama yang dibaca tafhim apabila ra itu berharakat fathah. Yang kedua, ra itu apabila berharakat dhammah atau hadapan. Yang ketiga, apabila ra mati dan sebelum ra mati itu berharakat fathah. Yang keempat, ra mati juga dan sebelum ra mati tersebut berharakat dhammah. Yang keempat-empat ni dibaca tebal. Itu dibaca tafkhim. Yang kelima. Sekarang yang kelima. Yang kelima adalah ar-ra di hujung kalimah yang dimatikan. Maksudnya ini diwaqaf. Ar-ra yang di hujung kalimah yang dimatikan sebelumnya terdapat huruf mati yang bersandar kepada huruf berbaris di hadapan. Maksudnya macam ni. Supaya lebih mudah ni. Supaya lebih mudah ya. Jadi yang kelima ni ar-ra dia mati. Ar-ra dia mati, maksudnya mati itu diwaqaf. Dan sebelumnya juga terdapat huruf mati juga. Dan sebelum huruf mati itu berbaris dhammah. Perhatikan nih. Khusrin ni kan asalnya khusrin atau kufrun. Nih, asalnya di sini adalah khusrin. Okey. Sekarang khusr. Nah, sekarang ar-ra-nya diwaqaf atau dimatikan. Khusr. Nah, sebelum huruf ra di sini ada huruf mati. Sin, huruf mati. Nah, sebelum huruf mati di sini huruf sin ada huruf berbaris dhammah. Nah, maka apabila menjumpai ra keadaannya dalam seperti ini, maka dibaca tebal juga, dibaca tafhim.
Jadi maksudnya dia adalah ada ra mati, sebelum ra mati ada huruf mati juga. Nah, sebelum huruf mati itu berbaris dhamma, maka ra tersebut dibaca tebal. Seperti contoh, innal insana lafi khusr. Lafi khusr. Ini apabila diwakaf ya, atau bila dimatikan. Nah, kalau disambung nanti, kalau diwasal, lain lagi hukumnya. Bukan tarqim lagi, akan tetapi tarqiq. Yang dimaksud di sini, ar-ra yang dimatikan atau diwakaf, sebelum ar-ra itu ada huruf mati, dan sebelum huruf mati itu ada huruf yang berharkat dhammah. Oke, penjelasannya tengok di sini, yang ditulis oleh Syekh Aiman Suwaid. Kafaru al-Quran nih. Yang keenam nih tadi, itu yang kelima tadi kan. Idza sukinatir ra'u wa qablaha sakinun wa qablahu madmumun. Apabila ra itu dimatikan, maksudnya ra mati, wa qablaha sakinun. Dan sebelum ra tersebut ada huruf mati juga. Huruf ra-nya mati, dan sebelum huruf ra itu juga ada mati. Nah, sebelum huruf mati itu juga ada huruf yang berharakat dhammah. Seperti tadi, khusrin. Wal asri innal insana lafi khusr. Khusr. Innal insana lafi khusr. Khusr. Oke. Coba di sini mungkin ada contoh. Ra mati, sebelum ra mati ada huruf sukun. Sebelum huruf sukun tersebut barisnya dhammah. Oke, cari di sini. Mana mencoba buat di sini tak ada. Idza amartuka lana khairun min khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Fakhruj innaka minas saghirin wasari'u ila maghfiratin arduha. Oke. Oke, di sini contohnya tidak ada. Oke, kita langsung pada surah Al-Asr. Surah Al-Asr, dia buka surah Al-Asr. Wal Asr. Oke. Surah Al-Asr ayat yang kedua. Saya baca dari ayat yang pertama. Wal Asr. Innal insana lafi khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ini perhatikan dalam ayat yang kedua nih. Innal insana lafi khusr. Ra-nya ini dimatikan alias diwakafkan. Kalau wakaf dibaca mati. Innal insana lafi khusr. Nah, sebelum ra ni ada huruf mati, yaitu sin, huruf mati. Nah, sebelum sin ni dia ada huruf berharakat dhammah. Nah, apabila kita menjumpai huruf ra keadaannya sama seperti ini, maka ra tersebut dibaca dengan tebal atau tafkhim. Innal insana lafi khusr. Khusr. Oke, paham nih? Ini paham tak? Itu yang kelima ya. Keadaan ra. Kemudian yang keenam, ra dibaca tebal. Oke, ra dibaca tebal yaitu apabila ra dimatikan atau ada di hujung kalimat. Nah, sebelum huruf mati tersebut ada huruf yang berbaris fathah. Ini samalah dengan nomor 5 nih. Cumanya sebelum huruf yang mati itu ada huruf yang berbaris fathah. Kalau ini baris dhammah. Perhatikan dalam buku kalian nih, muka surat 42, yaitu ra di hujung kalimat. Maksudnya di hujung kalimat itu diwakaf atau dimatikan sebelumnya terdapat huruf mati.
yang bersandar kepada huruf berbaris di atas. Betul nih. Yang bersandar kepada huruf berbaris di atas. Contohnya, wal fajr, wal fajr, wal asr, wal asr. Jadi cara membacanya ro yang disukunkan atau yang dimatikan dibaca dengan tebal. Dibaca dengan tebal. Jadi di sini ada ro mati, sebelum ro mati ada huruf mati, sebelum huruf mati di sini ada huruf yang berharkat fathah. Oke, saya beri tanda dulu. Ini tengok nih. Ini ro mati nih. Oke, kemudian wal asrnya juga huruf mati. Nah, sebelum huruf mati di sini berharkat fathah. Kalau yang kelima tadi itu sebelum huruf mati tersebut hurufnya berharkat dhammah. Khusrin, kufrun. Kufrin atau kufrun, Allah alam. Wal fajri dibaca wal fajr. Wal fajr. Wal asr. Wal asr. Dibaca tebal, ra matinya dibaca tebal. Oke. Mungkin dalam contoh yang dalam buku kita nih mungkin ada contoh. Kita tengok. Mana tadi? 6. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Takabbaru fiha. Nah, ada. Oke, tapi kita praktek dulu. Contoh yang ketiga. Qala fahbit minha. Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Oke, di sini. An tatakabbara ini ra-nya dibaca tebal. Karena berbaris atas. Ra-nya barisnya di atas. Atau berharkat fathah. An tatakabbara fiha. Kemudian yang kedua, fakhruj. Fakhruj. Ra-nya di sini dibaca tebal. Kenapa ra dibaca tebal? Karena ra berharkat dhammah. Fakhruj innaka minas saghirin. Fakhruj innaka minas saghirin. Oke, saya baca satu kali lagi. Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha. فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. من الصاغرين. Oke, silakan ditanda. Jadi mana yang tafkhim di sini yaitu an tatakabbara. Jadi cara membacanya ditebalkan. Takabbara. Kemudian fakhruj. Ru. Fakhruj. Fakhruj innaka minas saghirin. Nah. Oke. Oke, mungkin ada yang mau baca, mau try dulu. Ra tafkhim sila. Ustaz, hasir tu Ustaz tolong bacakan dia punya nipis tu, tarakik tu macam mana? Yang mana? Wa hasir. Wa huwa hasir. Nah. Okey. Perlu ke gulung ra tu. Wa huwa hasir. Lepas tu muncul sikit. Yes, ini dibaca dengan tarqiq karena dia disukunkan. Dan sebelum sukun di sini adalah harakat sukuniyah atau mad. Jadi dibaca tipis. Wa huwa hasir. Naam. Naam. Okay. Ini penjelasannya tidak selesai semua. Ini akan ada nanti. Cara membaca huruf ra ni dan sebelumnya berharakat sukun atau kasrah ni belum dijelaskan lagi. Insyaallah akan dijelaskan. Ustaz. Ya. Yang nombor 2 tu
min narin tu tebal kan? Min nari wa khalaqtahu min tin. Okay. Apabila ra ni berharakat kasra maka dibaca tarqiq. Belum dijelaskan lagi ni. Belum dijelaskan, nanti akan dijelaskan. Dan dalam keadaan apa saja di sini dibaca dengan tipis. Okey. Sebentar ya, sebentar. 6. Okey, tipis. Coba kita tengok dalam hukum tipis. Di buku kita pun juga ada tentang ra tipis. Ini ada kadang kita. Hasir. Ini dibaca tipis. Ini belum dijelaskan lagi sebenarnya. InsyaAllah kita akan jelaskan pada minggu hadapan insyaAllah. Kalau ada waktu. InsyaAllah pasti ada waktu. Nah, macam mana pertanyaannya tadi? Ustaz, yang ni contoh ayat dalam Al-Mu'min yang min futur ni. Futur tu sama hukum dengan yang di hujung kalimah mati didahului dengan baris di hadapan sebelumnya. Min futur. Okey, saya cek dulu. Quran salah. Okey. Yang ketujuh, idza kanat ar-ra'u sakinatan wa qablaha kasratun 'aridah malfudatun, idza kanat ar-ra'u sakinatan wa qablaha maksurun wa ba'daha harfun istila' ghairu maksurin ghairu sadan kiratasun wal qur'ani al-qur'ani kafaru. Okey, tengok sekarang dalam keadaan tarqiq. Mana tadi min futur kan? Ya. Farji'il basara hal tara min futur. Okey, sekarang di sini ra-nya berbaris bawah. Berbaris bawah. Tapi dia kan akhir kalimat. Yes. 6. Dan sebelumnya waw mati tu. Ini kan dibaca sukun atau dibaca mati kan? Ya. Kemudian sebelum huruf ar-ra mati tersebut ada waw mati atau ada huruf mati kan? Huruf mati. Sebelumnya itu adalah harakat dhammah. Maka ini dibaca dengan tafkhim, ditebalkan. Ini contoh yang bagi yang kelima lah kan? Yes, yang kelima. Yang keenam yang kelima. Yang baris hadapan yang didahului dengan baris di hadapan. Kalau ikut dalam buku ni lah, buku hadapan exercise. Buku ni. Yang kelima ya, yang kelima. Yeah. Yang kelima. Kalau yang keenam ini adalah baris atas kan? Yeah. Ustaz, min futur tu bukan yang ada waw maddah tu, nombor 7. Oh, naam. Ini ada waw maddah. Nanti akan dijelaskan lagi ni tentang waw maddah. Oh ya, that's another hukum. Tak perasan tadi, tak perasan tadi ya. Ada waw maddah. Sebab sebelum dia ada mad. Ada pengecualian nanti ya. Selain huruf maddah nanti di sini tak disebutkan. Tengok. Ada nomor 7. Belum ke sana ni. Nomor 7 ya? Belum, Ustaz belum cakap. Ini belum disebutkan lagi. Naam. Ini tak perasan lah kalau dia ada huruf. Nah, insyaAllah kita akan menyambung pada pelajaran kita yang akan datang tentang hukum tafkhim dengan hukum tarqiq huruf ra. Hukum tafkhim ra di sini sampai kepada poin yang ke-6. InsyaAllah kita akan sambung kepada poin yang ke-7, ke-8, ke-9. Ke-8, 7, 8, 9. Nah, kemudian ada 10 lagi ni. Ada sampai 10 sini kan? Kalau anda baca yang dalam yang ditulis Syekh Aiman itu ada 8. Nanti ada juga yang boleh memilih antara tafkhim dengan tarqiq. Ada 2 kemungkinan. Nah, hada wallahu alam, insyaallah kita akan pelajari pada minggu hadapan insyaallah taala yang poin yang ke-7, yang ke-8 dan ke-9 insyaallah. Dan tarqiq belum dijelaskan lagi. Insyaallah taala semoga bermanfaat. هذا والله أعلم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.